canzone che ho scritto in napoletano, in lingua napoletana. Siamo nel 2012 quando l'ho scritta e quando invece l'ho incisa era il 2013. C'è un momento particolare della canzone in cui dico: Voglio cominciare mentre canto sta canzone. Arape 'stu core a chi ancora mi vò bene. Voglio lassà chello che m'ha fatto male. Voglio pensare ancora che so' vivo e fortunato. Accussì. Lo dico chiaramente qui, la fortuna di comunque di vivere, quindi credo che la vita praticamente tra 100 anni sarà così, con motivazioni diverse, ma provocherà le stesse paure. In ogni caso ciò ha contribuito comunque a farmi scrivere questa canzone. Quando sente che sbatto cuore insieme nasce pure la paura. È nata seduto davanti a una tastiera e la canzone quando nacque non nacque con imbracciando la chitarra, ma nacque davanti a una tastiera. E in effetti come partì? Partì con queste note qua. E poi piano piano uscì questo. Se 'a vita va così, non riesco a capire. Cchiù si va annanze e cchiù si allontana, 'o tiempo che ci faceva sta buono, per una parola ritta co' core. E poi man mano che si è evoluta la canzone, man mano che è cominciata a crescere, sono passato poi alla chitarra. Infatti poi quando l'ho incisa poi con la chitarra. Però la partenza fu questa qua, fu proprio questo giro qua. Ricordo di iscrivervi al mio canale, se l'avete fatto mi farebbe piacere se pubblicizzaste in modo da farlo crescere. Io per adesso vi saluto e vi dico buona vita a tutti. Ciao! Insieme nasce pure la paura che mi attacca pensieri e parole perché non riesco a mi scordare ancora tutto quello che mi ha fatto male quando ride e mi fai sta buono.